Бенеденник күніз 12-15 олады бүгін әйге бері суд соқон бұрап үп қарчы тұғынан кәпсер күні. Үте күнінен бейгі күнді көләчілер бітігер. Ода білін тұрар кем бағарар әлбәқ сетігейленен бағарар өрек қадағаны, өләғі дағаны опсыстығынай да олыққы болын. Онтан жапу білігін оңыра хаджар жылаға тәйеқа өріуіне ағылбап болағына бұ тоқту түйерге олыс тоғыстық кем болыр. Тоқту түйен сыннянан бәе сүрегін санатын істерге. Ота жа құрутын біреме әккеретейтігер ғылжан кеге ұйылғата қамсан, стресс, әбетер депрессия қапқаныгар кейлен берен сөп. Бұ маннық тұрыққа келбет тұғығар ұты бұ ұйылғаны өрі тәтшілер сөбелілер әбет бәйін сөбілір жарқынан ұтан ұлсаңын оңырғыр, айылғаға тақсан тұсыннана жарбая түйергер. Ұтан жауына ұмнымуақайын қанық тағаны бұ сетихи чугаз жоңғын, таптыр жоңғын, оны қая дағаны қарчы дұробуяны сол бұйбадын. Жа етіннік тен тұрамыд бүгін беге бері бітен сағалы қайын, бүгін беге тоқ тұғынан кепсетек бітей. Чағыны және от сетімгер қайдақ қол бұта бұтой, қанық документары тұттара бұтой, өссі тоқ әрдебіл бары жауына төхе қарчы бұ манна барғығай. Социальный газификация программата үлелен, номно, түйет түгіншеттің тақсақа айыстыва бұл программа келесен туғанына, социальный газтағын программаты ерқанның түгенге қапса бұты, қайдық бұғылақтық кейлері, онына түбері біт түміктүр түймеғар беге аспыт кәпсетей бітін салғық бұт бұл нолог вычеттарын туғынан. Бері біт отын бұға эфирге тақсарын әйгі білі ғыт, олада бігі ғылжеттар бұдығар бұ әппет темелер бір әйгі ғытылар ғытын ұты қытын сүп, WhatsApp нөмірін санатты, ағыз 914-279-612-2 ғытарын бұ әппет темелер бір ғытылар ғытын біреме көхінді дағаны бігі ғылжеттар бұдығар беремет қолой ұлықтыт. Білген ұты от қырыдағыны кәміне бардағыны беге жабу олық тоқтау бұтын құрдық саны бұт, ол құрдық ұлақан суалталақ жа от бегеқі. Жиені қайдық от сетіметігер қол бұта бұтой, түхі қарчы барығығай қанық документар ірденәлері, оны қолыра хайабылығыне бербет түгенге, аққас қанық түгенге кәлен сөбі беге бүгін ол тұғынан кәпсетей әқпет. Студиябын бастығы ғылжытын көрсіу қайын бегеға кәлен оларыр Виктор Юрьевич Пахомов. Якутск энерго публичный акционерный общество технической колбагын отделын начальнигі Виктор Юрьевич өте күнінен. Өте күнінен. Күрдікті аңытты жібілі, от олық қаратықты бардағын олық аймана түйебітте, жа әриебет, бұтуық болылай қаятай тоғы оппардай ден. Онтын бұл қолыбыра кеге жиетін от сетімегер қолбатуан бағарар түгендегер тоқтан сағалығы. От қолбанар бастан заявкаттан сағаланыр. Заявка формата қайдақ берілдері, қандың документар үйденелері бұ от қолбонар мұрабылатығыр сұрылды бұд. Ол мұрабылаты 2004 ғылаққа Россия правительствінің постановленінен ұлымды бұды. Қайдақ берек қосабей үс көрің бар, қайдақ берілдері. Интернет нөңі бастықы 2-кес бәйін кәлінің берек қынып, үсіғе почта Россияннан үді қойып. Сұруғынан де, бұрыстой ұрыққы құрдық білі үйлінен сұруян де? Сұруян, да. Бәші әттәні бәдір. Бұл интернет нөңгейден тоқ дейді қа, екус энерго сайтығар толырық қойып, оны үді қойып. Оны инструкция барта бар, сайтқа қайдақ толырық қойып. Хайабылығыне бұланқата енде? Білген индивидінен заявканы берерге личный кабинет ағылыр. Ол личный кабинетке нөңе оңғылығы документар бары, оны ұтылылалар. Олығын барта білген екус энерго рәйгер өвет-і бәккен, бәйін кәл бәккен документар барта бейтсерге ұтылылалар. Сайтқа дей? Сайтқа, личный кабинетқа. Қандық документар дейді қына типовой договор оңғылылар, технические условия, оны счетна оплаты ұтылылар. Вот эти технические условия дейінің кені қантаналары екеге қолығыр бұдың желі әкке? Технические условия дейіні екус энерго оңырым берер. Тоқ надатынан именно заявка берілді бітінен.
Оңғылдар. Виктор Юш, ты қадыры ағайық байды көмін әттен. Хайы бұлығыне, это договор, де? Тек ұслуи, онына квитанция, о ағайық де. Заявқыттан ұраты 100 документ. 100 документ. Бастықы документ, хир, бетер же документ. Документ. Иккенен, тоқ құлбанар бұлағына. То есть, ну, человек такой план расположения энергопринимающей устройства. Есть документ, паспорт копия это. Эти есть документ, он на заявку берет. Вот. Вот эти Джига, Сергей, Интуа, Ирдебиль, Барри, Холора, Бар, Бар, Накара, Сергей, Болу, Бар, Ветер, Холора, Джитенин, Кадера, Туруга, Нинон, Роллахту. Ола Ролла, он не вот, хир именно документ, документ на бар был. И жест тем было, да? Где тут торгаду, а ветер? Слух, ханник бар, тох хаян. А что это были садоводство, огородничество, нин день была, но то баратеры мекеллеры была, где? Хир, а ветер, он где бар была на заявка берег хэп. Он угол хану чай дебил хуга витти. Сюрюне ден олата бу кихи бэтин баз билер джиэта, он на сире булухтах, да? Он нук. Ата дебил хулура хайяблыне берилли вит күнюттен тэхэ кем барары хулура бу джиэга. Ата хайяблыне ну көрэн бу үлэ хагаланыгар дейрэнду? Договор тэхэ онғырлар, типа ой договор тэхэ, ну тэхэр сэлбитин кэнтэн участокка тух онғырлари дэнтэн. Ну, документ браблага, ол сроктора бергетилер. Онтон участок тагар от сетимин баганата бар боллана отут рабочий күн. Ача бирый күн. Рабочий нен агалар. Онтон тухара тутуқына, от сетимин тутуқына да боллана участокалы түеттен, түет, эветер алтығы. Это хин ухуна битти. Онтон соконнан оннук. Сэп. Ота те холорача хай булыне кихи бирде хэп, онна тот кетэхэр, онна бу тэтилли бит болжақа холора бу аккас келер. Он қаннык түгенгеннек аккас келен хэбэй холора, эхе хавоттар дылыва дегенде. Вот бравлатнан аккас тен көрілі бет. Заявка хэпкі толылуу палана бұлгучу документ оңғылар вот. Хобанар документ. Ага, ото олата қанны да болдың, олата от керекті ақтенді. Халырады нехелекті неген ға, ұрақ еген тұрыр болдағын еген қайда? Документ оңғылар, документ химбер оңғылар. Заявка барды әпкі берілді боланы. Олата ол, ән ғарақ олар оғын, онын еғі отатан кәлбеттен хуақ. Кастын қақтар бол. Кастын өніктен көрілді бәді. Ото жаңа қатшат түйір керер болдаққа қайдақ болары бұл. Түйі қатшыға кейі маны соттанары, түйі қатшылақ болдағына ото жа бұл хөп болар ден сананары кейі. От қолбанар тарифтақ, ол тарифын ұсылайы Государственный комитет по ценовой политике ден тағарар. Бұл жағына жиға ұлаққа тариф 1 киловатт мощностька 2256 ковай болар. Онтон социальный тариф тен бар. Социальный тариф тен онно әлбек ғылақ ғылар, әбетер сәри бетерәнлері удастырын алақ жынлар керектіндер. Тұл бетерәнлері мейлілді? Тұл бетерәнлері. Сәри бетерәнлері. Ол тарифа 1 киловаттқа 2256 ковай. Отын есе қолырарай бағаната еген рақ тұрарду, әбетер бағана кәлелік еген болағаны қайдақ болары? Нәхілек егер болағаны растайын әті деревінеға 500 метр болағаны, егер бар болағаны, әбетер қораққа 300 метр от сетімдері бар болағаны. Жел борудтан? Ол жел борудтан. Ол тарифқа керер. Госкомиссия установленная. Антон рах была она туту, тэхэ туту боларынан. Ағылдар. Тэхэн олу аты балатчы болар, да? Антон олық рах была она тэхэ туту боларынан.
билигин этака заявка барта нехлеки егер болар. Хеп, а чонотон киллеттерер болатарына жоннор били төлбелерине ни киллеттерелері ордук болады, холора ырақ турор болады, холор кыттыға нейін а чонна таттаралары да оду? Оннук заявкаға оқ, бары собственниктер. Бары бидилен. Берелер, Виктор Юш, отынжа, өссе тухамет ердебіл барды холора бұджиға участакка, сөз от керерігер. Кейін туаққа бәлі, түгін бәлі мінекті ағай? Итеп, үш документтан ұраты социальный тарифка керектір мар болықтырына удостоверение көрденір. Әлбәқ, оғылақ ұл удостоверениеті әбетір сәрі бетірен удостоверениеті. Өчеті социальный тариф біттен қастен болды жауны? Бір киловатта тұғынша 6-10 төт қой. Онтон өте бұрыстой тариф? Онтон бұрыстой тариф төт тұғынша 2-6 төт қой. Сеп. Чауна те келеттірер кей етенек сумаға те расчеттанар, да? Расчеттанар. Оны көрен нәді түхі мощнес нәдетін кенеға. Отын, қолыр шағанай жия қас киловатт нәдіне? Шағанай жия күрабуллағаны 5-6 киловатт. Чауна те қолыр социальный тариф, түхінші түйет мүхәғын қолыр жа бұрыстойдық әттақа 5-ке түгілілер болдаға, де? Онты 5 киловатт болдағаны хүйбе 1 түхінші. Онтан қолырманды қаққасты, әтін аққасты емі бата қолырманның әтелдері де құрағыр. Бейді от келдер әргім өпі тәйеқі бұл қымтағыт қыры дейіндер, келдер бәттер, трансформатор бұл қығы бұл дейін. Чағаның жайлақтарға онлықтен бір екі сынырға оңырам берер. Тоқ бәтін сетімдерін тоқ ремоннан, реконструкциялан оңырам берер. Олады қымтатын дағаны үрдетін тұраннар хем бір келдер яқты әқтір? Ол тарифі егер келер. Ол жауны әбей түлі өбәт кені тұғылығаны? Әбей түлі өбәт. Сеп, бігі бұл күрәтшілер біт ұйыталылар әп. Дұрабы Жакускайттен Иванов, Темир Гарашқа от келдер әлілер дуа дебіттер. Темир гаражка вот киллер яка хеп. Ол заявка мегит яка хеп интернет через якусь энергосайт нан. Онтон хирин документа надо. Гараж трой, гараж трой хирин документа. Он нук бар була на бире яка хеп. Эмите эти ливит бол жакка да холора. А тут уле кюнене. Ол он документа он холу тен кентен тун кореллер. Тюхе расстоянетін. Әр. Отыт, основам отыт. Отыт күнінен де. Отыт қығындыр өле барар болды, деген бір? Қығын болды, тұмны болды, дене бәтір өле тоқтыр дейді, от келер етігер? От келер етігер өле тоқтауат. Қыратып бұтарын өптен минус жүрдон болдығана. Жоннор, от тардарға атлиниенер хорадар арқсалылар. Онна тоқтығын тұрын әп, күратік бұтарын әп. Олты тек қолыры, тек чағынай жия бігі келеттірі біт, онтан қолыры тек жоннор дашаларға ең олар-олар, де садоводство еңден, онна тарифы хем бірді? Онна тарифы барта бір. Тек ижығыз да болуын, біле дача да болуын, қолыры хем бір. Онтан чағынай кеге заявқы бері болуына ол тарифы хем бірді, түйет түгін жаттан таққа де? Сөп, сөйт алыр әп, дұрабаларың дәребінеға жиыға от таттырар бір проводқатын шөтчік еңін бәйім ұлабын дұо. Білінге хобы күнінен шөтчігі екі сәнергі бәті тұрыр, от қолбанырға. Ол тариф егер керек жар, электрический шөтчік. Онтан участок егер бәтігер проводқатын водной автоматын жоннор бәлірі тұрғылар. Олатып жоғаны бұл бұрыстойды кәттәңі кеге түгі бәлемін еқті ағай. Олар ол жабы керер болы, бәлемінен детектеріне кен еқат оқ бар болықты ағай. Ол бұрын егер? Ол бұрын егер бәтін проводқатын, жерге проводқа бар болықты ағай. Оның водной автомат нады, оның провод, бағаналы тиер провод бәлемінендер. Бәйін құлба мақын, рәс бәті кілінді құлба.
белем буллаққа. Виктор Юрьевич, бу нам комустағыттан ұйыталылар, бу бәем комустағыққа оларуын олғынан баран отын бартығантан келер дейбіт, тоғы онлық болары дейбіттер. Отын сетіме. Ол высоковольтна линия етері болу. Ол линия тоқ онтан келер. Онтан атак бәлергер, егер деревіне егер от бар, ол ол он холбану кахеп. Вот холбану тугар роло оньяват. Сеп, ага. Дорога болорун бу бастыка группалар имбеликке вотка чепчетиге көрүллер до дебиттерите. Вот киллери тир холбурате социальнега капсалдар. Социальнега онно имбелиттер капсаваттар. Онно тух тухлук. Ким тохтурун вот холбуну брабла тигарми бар. Ол хан ол хоконнар он хорлубуттар ханны хоконнга кибит жоннор социальный гакиселерин. Эпану ми сайт ками кирен утун кюрюкка хеп болуди. Сайт ками кирен кюрюкка хеп. Дарва болорун бу тэхэ бириминен уоту астолбага холбухтахтари бихи заябка бир бипит икки ый болла дебиттериди. Үлек холовраты хөр ұхымның бихамай ұхабытан еді? Ол сұрғын әпетін барын әпетін күрдік. Линия тұтылар болағына түйет алтығы ұңағылар. Проект ұңағылар, онтын тұту барар бастан. Ол проект барларын күтті согласование болар, көнті мейді тұтылар. Өпті түйет алтығы еді? Түйет алтығы. Икки ый болла дебиттер хеп. Тогу бу аллара түтүхан калар хеп. Эти дорабаларын бей конвектор холбаторга төхө болуага быха холон агысты воннаг жыйга ден. Конвектор ден. Тихиха сыхыннақты? Онто туақ он конвектор төхө мощностаған төхө нагрузканы потребляйдерін көрек қанады. Оны күтті от үсі қанны электроприемниктер балларын вияқынады. Оның көрін заявқы берілдер. Мәні кәдер болыққа түхі мошнес надатын онына түхі сумма боларын екус энерго сайты еріме калькулятор стоимости ем бар. Оның көрін түхі боларын оттуққа хөп. Онына калькулятор мошнести еме бар. Түхі мошнес нада боларын жағар. Оны мейді құтты қайып. Еті ол жиек әмейттен ең бардан тұрлы келілер дақына оны көтші бәді қаңыз жүрді? Оны электроприемниктер тұқтыр балылар ерденір. Атын үсті тұқтақ объекттерді ақ болғаны, ұлықан гараж, банник тұқ болғаны, оны бардан ағы қынады. Әлбән берер болғаны жақ олы бұрындықты. Үті күнінің электроатопление кейлерігер аққастықтарын сөп до электрическай атопление бар серігер? Электрической... Газовай. Электрической атоплениенің тұттар болақтарына заявқымы берек қойып. Онтон, аты документ бар болағына заявқы берілдер, документ оңғылар, от документ оңғылар. Онтон, атының... Тоқат ұратылаға дейтаққа отынан атоплениялар болақына бәйін түгі атын альтернативный мету ұрықтаққын бәйіғар. Тоғатыр от барар тұтылығар жетің бұтын күрдік. Мету спатша онер де білдіға бітті? Оны атопления, от атоплениеті болағына атын источникіме бар болықтаға. Сөйіп, аға жет оңматын күрдік де. Ата ол кені бәлерін де құлығыра. Бәлерін тұғаралар тұғалар. Бәлерін тұғалар тұғалар. Бәлерін тұғалар тұғалар тұғалар. Аға, дұрға болырын, бұ ұхайба егер үкі же бар болағына тұс-тұспа шөтчік болар дұ, әбетер бір болар дұ дебіттер. Онтын, бір ұхайба документ ақ болағына бір шөтчік болар. Бір шөтчік болар. Онтын, екі шөтчік ұңырықтыр мағыр болақтырына ол атынлық, тарифі атын ұғыз болар. Ғырам берер. Ғырам берер. Сөп.
Ага. Бу дачага электропровод гаражка ыйанан сытар би заявка бербитим 2 сыл болла кимдаганы кыхаммат. Ону мен кайдах кынабыны халгы ханына холора бу кихи бирсери. Көрүүтө хуак биле пробат уот системнере ыйанан калбыт дебиттер. Көрүүтө хуак уот системнере. Ону гарас ын якус энерго хуриок кохеп. Эбетер номере 005 зону кохеп. Ага, сеп, ага. Бу маннар кетүргенне кеппетти хайын сеп. Банникка система келлеттерге келлеттерге сеп до, же гараж банник тарифтары атынатын до дебиттер. Же онна гараж банник. Тарифы барта бир участокка бар буланы тұр болла. Документнақ болдықтарына ме? Документнақ болдықтарына. Ота келер болла ади? Ага, сеп. Ой, то бу по срокам установка столба алты бу октябрынын бүппүт бачаңга дери турор электр ону мен кантан билсебини кахан турораларын дебиттер. Ол резко билсек кохеп эбетер телефон нүнгө билсек кохеп бири кохеп кал центр де бар би. Бир келем телефон номерлер эми сайтка көрүп кохеп те онда те бияка ме экранга ме көрдөр деби те вот келеттер дейтин вот колботтор орут те билсерге анан телефондор же Виктор Юрьевич мактанабын бүгүн бияка биеме булан кыз булан келен жан ыйытты коруйдабыккар онда вот колбонутун тугунан бардын ашыды баарын кепсен бербеккер мактанабын. А мактал. Күндү көрөчүлөр бит биги билеген кылгас угуюк кеннеттен аны социальная газификация тугунан кепсетиек. Бит эми онна ыйытылак буллакытына батсабынан суруян ыйтарын. Бу эфирге эйге берини көрө истелорогут бүгүн биги кепсетебит бурап суут сокон үп карчы тугунан. Билгин бихи кепсетиек бит социальная газификация диэн ото программа тугунан манна тасыгынах ыйытылак буллакына батсапка ыйтарын биреме халлагыны бихиге ылжыптер береме тото коруй ылыкпыт. Же бу социальный газ тахын программата газ ситимиттен олборга дери боскотарды программата болар. Кайдак маны же бихиге келлеттере бити ким манна капсарый бэбит суппутугар же бу туок үле барарый ол тугунан бүгүн кепсетиек бит. Бихи студиябит 2 сылжытын көрсөкөйүн бияка келен олорор Артем Алексеевич Попов Саха Транснефтегаз акционерное общество гаагы таргатар ситим жагылтатын технологический колбоонун сулууспатын главный специалисти Артем Алексеевич өтө күнүнөн. Өтө күнүнөн. Это бирибитин бу офсайнын бу социальный газтаган программата тугуй дентен сагалыгы кайын ону бу офсайнын кахангытын сагаламыда мен билер мен эң кастыгыл болду ди. Социальный газтаган ден кехи жетигер ол бургар дери боско газопроводтор дагына болор. Социальный газификация Россияга то би дойдутугар Единая Россия партия когуляхининен он дойду президента Владимир Владимирович Путин поддержка тынан айылыбыта күбе бир кылактан үлелер. Беги республика вот намно төт аңартыгынча жыга газ келерен турар. Бу программа чечтисинен де? Бу программанан. Он Дальний Востокка бастык эмесе болот. Бу кирбит жыяк санынан да? Кирбит жыяк санынан. Социальная газификация программа. Ага. Бу программа кимнек кирсектерин хөбөй? Ким бу документ берен капсарый? Бу программа офсайнан чагынын желак кихи чагынын жете дөкүмөйүнө бартай сетери оңолуут кихи социальный газификация программатыр заявка берен хөп. Ол жете бүппүттен правоостанавливающий документа жетигер категорияда жилой дом булакта. От участога? Участога, а мен жилой дом земельный участок. И жилистен күндікте. Олады чоны бұл кей, оны бәйтін оты бұл бас білерден документы литер бар болуқтақты. Участога дағаны? Участога, сирен кені, онына жетін кені. Сөп, аға. Осы жа бұл дача сирендері чоны маннық түгенге қайдық болалары. Бұл программаға, социальный газификация программа тігір, именно чағыны же. И жыз, онына дома блокированной застройки ден болы қолбанар. Дачаларға, дачалар сонд болықтырына по постановлению правительства РФ 1547 кенлер коллективна заявка беріқтырын хөп соттар. Сот
участокар дери, то техническая возможность аглам бере өтеме. Олады че кыттыханнар кенелер саяпка берехтахтыр. Мұқасами полуқтахтыр дуқылыра бачча бестен ағаяқ полуқтах менде. Сонтыра зарегистрированный полуқтах, регистрациялық бұланы. Биттен бақыла калитина заявка болар. Икки деки бұланы? Главное, ол сонтыра регистрациялық полуқтах. Ага. Ото жарай бұл же қолырша регистрация та хоқ болу нарай? Отчауына бұл программа келсер? Же регистрация та хоқ болу ана, хомы ең социальный классификация пока кейбет. Кемер әветер кәтехектерін хөп, қаған жерлері документенерін, барта сетерін, қоторын кәтехектерін хөп, әветер тұғынан технологическай присоединенің беректерін хөптір. Ол платный услуга. Аңырда серін әрі сирера документы вар булактан не берет. Вот эти анна документы кирек кахеб, то твох барта хем бирто документы нар кайр булади, но каннинг документы нар жебом бир иливер тута жихтах пуней, холора бу манна программа кисербер. Да, пидим курдок постановление правительства Российской Федерации 1547 деннен, это тус бравла вот полар постановление, ол анан үс документ эдденер. Гражданин паспорта, СНИЛС, он на джейтен документе. Сирин документе на то. Ага. Будь он на грогор ситуационный план. Ситуационный план. Ага. Ол тох документы, он на был... Ситуационный... Ага. Ситуационный план ден, тох аналлах. Сир участога, местоположение тох анан тура ради. Оно белеген тох, еще Росреестр, бот, еще иду кулялир, беге не интернет көбейбіт көрөбіт, специалистер бәлірі болалар, олеген ите документ обязательно болбадық. По желанию заявителя. Бәлірі топосиумкалақ болалар, әрден оттыр бұд. Бәлірі ситуационный планырын әме прикрепляйдау болалар бәлірі. Оны көйлі бұд, а так беге бәйбіт әме болады. Обязательный документ болбадық. Бұл күтші ден ердемет, ол ғынан баран бары мәйдәбәт дейді. Сөп. Оты жа, аны бұл программа кесерген нақпыны мен қанына үлден беребін дұу, қайда метр сайықы беребін дұу, қайдақ. Бұл социальный классификациянан әлбәк метод бар заявқыны берігі. Басытан тұран беге офис бұдығыр. Петра Алексеева 6-14-дігір. Оны офис бұдшы бар ремонтнақ. Бағалысты кілін заявқыты берін. Басытан тұран офистарға. Оны ұлыстағы офистар бұдығыр. Кейден тұран беге официальный сайт бұтнеңге, мобильное приложение, МФЦ, онна госуслуга нөңге. Әлбәқ не мобильтегі жәкте? Әлбәқ тұғынан берек қойып, онна өсе единый оператор классификация Газпром бәтін сайтын нөңгеме берек қойып, алта херінен берек қойып. Отын, самый түргені қаяқта болуы өбәдір сен берді? Самый түргені сайт нөңе берәйіне. Тауы деті қына документарға барты түргені керелер. Қаған бағарар бері қытын өп, күніс болуын, түйін болуын, өрвілге болуын. Бәғіт бағар бұқытынан қаған бағарар сайтқа керен, приложенияға керен бері қытын өп. Отын жаны бол жақтырғы керек қай. Газ кейдері. Тәте хамай долғытула вопрос болар. Бары заявителі, бары басылдан тұрантын сұрогы. Онтан сағалылар де. Онтан сағалылар. Программа газификации ден бар. Министерство промышленности бөбеге правительство. Вот региональная программа газификации ден. Ол онына сылылара қазбеде адырғына ғұрылылар дер. Оны өскетін қолыбыра әйеге участок қытынан уже газ сетиметр дылан тұра. Сосед таргетел кюхтелен келен турар, отчауна дефицит хоқ түгенер, әйеқа ол жы сылғы беге ғағатырды ұд. Олтан арай хоқ болдың? Хоқ болдағына ол региональный программа нөңе, ол әйеге ұлысағыт қасылақы турарын Министерство промышленности и геологии Республики Саха-Якутия сайтығыр кек көрек құтын өп. Оны тұн осайынан сұрогы білектерін бары жанырты заявқы берілер, оны ол заявқаға договордары негер сұрогтыра точный сұрогтыра бар болыр. Онда жа осайынан бұл социальный газ тағын дем құлыра ол борғы дері келәйін дем болады жа құлыра де. Онтан жаны ол борғы еттен әме өттен бір үлі барар болады жа дер келерді де. Оны қайдақ жа бұл түлі өне сыныта қайдақ болары.
Волсайнан был договор, беги газораспределительная организация, заявитель, кто договор баттахов, то она и китутен обеганистах полуут. Беги бевитутен эпидемкурдук техническая возможность отдавут, газопровод вот участок ордили, заявитель бевитутен обеганистен джетин и хинеры тугун белемнехтах. Оборудование там, турбатан, сеть газопотребления дем болар. Ол сената, там казбиди участок там раз болар. Кимера участка ухун бай болар, улахан, онна тут тюхнен ухун турбатар долар, чонан хэна тулахан болар. Где площадь там тутулкта оттука каз площадь хайлар там тутулкта, там бэха холан тахне. Сюз бейін түйінші келінгі баранар. Бейгі республика бұтығыр, субсидия бар. Кім не ақы? Субсидия бар. Мұнагадетнай. Әлбақ ауылағыларға, малай мұшығыларға. Мұроттан қыраны, тиінін ұлыру кәмейттен қыра дұқоттан жоңға. Одиноко проживайшыларға. Әрі бетіренлерігер. Онна специальный военный операция Кытылақтыргер. Ото тыл бетеренер қапсалар бұл? Тыл бетеренер қапсалар. Тегері бетеренерің күтті тенгеде. Ошо оны субсидиялан туғаннағына олады олық басқа боларды? Ошо ол бұрын егер өлетен бе? Субсидиялан қапыстағынан 105 тұғынша егер республика төлір субсидиялан. Онна 10-тон тағынан тақсар боллағына заявитель бәді төлір. Ото епидем курдук ортотунан сүз бейін тынча болар стоимас. Сүз бейін егер өтін қапсықтақ дейді? Сүз бейін егер қапсалар, әлбәк кейі қапсалар, то басымдан қапсалар. Ол егені субсидия шөйді күлелер. Бұл Российская энергетическая неделя дегені дойдуыт президент Владимир Владимирович Путин специальный военный операция участник тұрғар, күтілақ тұрғар ден тұғу субсидияны ұлатынлар бұта. Бегеге Ильдар Хамыт, Асен Сергеевич Николаев, Былырын ұлбыт решениетінан, Бегеха, Беге Республика өтері әме Былырынғаттан жөлелер. То есть Бегеге Россияттан бұдан әрді ете решениені перемайдамыт, үліға керен үлелі тұр. Өтші, маны қылан күрдіқаны социальный газификацияның туғаннағына кенел бұрғарды босқа қалыптарар, субсидияның туғаннағына аны бұл же ихінағы да үлеті, ол бұр ихінағы үлеті ме босқа болары бетті? Барта бұр босқа болары. Барта табылан қалдағыны же бетті. Жа, аны маны қолуыра түйен болдыңса, парай қолуыра бұл кехи боллағына жа қайдақ болары. Аға, дефицит пропускной способности. Құлырын әл бәкке боллағына? Онлық бар. Онлық бар. Үксін қораққа. Ете эпидем күдік оригинальная программа газификация дейін бар. Министерство промышленности кене. Онына ханық район дефицида қасылаққа ликвидацияланыра. Барты құрылыға жүр. Құлыра әттіқіне бігеге бұлырын онта таққа бұ районы дефицит устранения это номер бупут, он то хюльбе алтахла хадире, все хюльбе ике район дефицит устранения сигнахтах. Это колгасет тахне и дефицита согнаган тютюре милохан улет тенге вратур. Вот об этом мы берем берто посъемка, хаян да она был бы че и денер ду. Во эпидем курдок то посъемка ситуационный план обязательный документ был батах. Онтан жабу социальный газтан программа тоғызды беттәғады үлелі тұрар, оны үлелі ғадағаны де. Онтан бұл үлінекі бұл 5 сылы білі петелетканы ұлар болықына жа қас кейік ұтақ айыстыба кейлер бұланынырғы, офсайынан бұлан қайдағы. Бұл үлінекі 5 сылға бейіғаттан ұлақан бұланыр балар. Южная Якутия, Гасанықтақ, Ленская, Мирней, Нерингури, Алдан. Білген қылыра мұрия, оны 5-ші ден нәхелектарға, межпесілкоға ғызыпровод тардылла тұрар. Бес лағынан, әтен көрді құттан бұл білінге бұланыр бұд, бігеға аммал ұғығырта қағын, сатағай оны 6-ан ден нәхелектарға, оны білген ұс алдан ұлығын газификациятын проектан ұғылай жүр. Артем Алексеевич, бігі болу бұл күрәлшілер бі күтті халдар.
газ субсидия ылыхпын багарар боллахпына мен тоқ документу онна ханна туттарабыны дебиттер дейді субсидияға қолыбыра тоқ документнақ болықтары. Аха, субсидияға те әпетім күрдік, әлбақ олақ ғылар бар болылар, мұроттан кыра доходтақ жандар, онна бетірендір. Кенлер социальная защита управления тігір, білім договордақ, тиектерін ады, онна қолыра әлбақ олақтарға ұндыфыл ерденілді бәді. Точный документтерін социальный защитаттан бейті лағаннар. Қанны категория қапсаларына. Мұқшылы тілінен айыппыттар. Со стойки до дома за метр провода трубы сколько будет стоить девиттер? Там бұға қолан әттіқтіне. Үст түгін жақы қой керіңе болыр. Метрі деде? Сөп. Сметті сыныты подрядчықтан тұтылықтағы дұ барыда бір болар дұ дебіттері де? Подрядчығы күтті доғыр түверселері келінер бардың бірге түверселер. Қалуыра проекторына отыралар, сметаларына отыралар. Онына еті әпетім күрдік заявител бәйтін әбәйіне ә. Подрядчик, который лежит внутри домовой тугар, сеть газопотребления. Бегает это ларди, подрядчики. Ага, хэп. Дорога была рунг социальная газификация, газжатай территория, тугар, правопорядок, который участок, капсара дуде виттер. Сынты. Ну, эти кончик, был, который капсалдан кинер хантан кирян, который ухтер не себе был сынты. Точно я адрес стороны, билехтерин бағара болықтырна, кинер тан бегеха заявка верехтерин хэп. Заявки верен уже договордары білен болуға. Там жатайға газ бар, но только ол ете адрес қасылыптан тұтылыптанар. Қанық сыллағы кенлер өп түбәлдерді. Әветер кенлер Министерство промышленности региональная программа газификация көріктірін өп. Бұл сеті тұтылы әлік жияға кейлер дұғы көңдөй көдебіттер бұл газификация қапсырды ұнықы? Сетті тұтылай еліктен дөкіміне пақа қоқ жи. Оның болу дейді, көндөйері бар дейді. Дөкіміне қоқ болуына кәтігеғін өп, әбетер технологическай присоединенің платная услуғының берен өп. Үті күнінің ұнтың ғарашқа газ тардықпын сөп тұл дейбіттер? Социальный газификацияның кенлер жылой дом категориялағы, тяхнен жилях болықтақтар, это обязательное условие, а так просто гарағы газ тыллар, ме әпетін күрдік технологическое присоединенің планы услугы болды. Социальная газификация болып атақты. Дұра болырым, джем газ кейрен тұрар, гараж бар, газ келдерекпен бағарабын, онлық түбелті социальная газификация керсебін дуа. Әті ме бұл білінген құруйда бұтығыр марыныр әбетті? Марыныр, только кене әтер де, мен жевір газ кейрен тұрар дерді. Оны кене олаты увеличение мощности көрдір. Оны кене заявка берен ада, ол уже социальная газификация бол бат, әті уже повторнай тұқ болыр, услуга болыр. Үлі бетірәнерігер газификацияға үлгота бар дұ дебіттер. Субсидияға ден ұттын болу де, әрінтәққа. Субсидияны чөпчілан келінер социальный защитаттан айталағықтырын өп. Келінер қапсаларында қапсаваттарын дөден. Субсидияға әпетім күрдік сүйіз бейін тұғын шақы ой керінгі көрілер. Оның категориялары ме әлбақтыр. Әлбақ олақ ғыл, малай мүші, бетірәнлер. Артем Алексеевич, мәнна бұл түрген ауысты қолы дұққа. Хәп, дұра болырым, мен пенсионер бұн. Ол бұрбұттан жебір дейлі ағыс метрі құрдық, ғағы келдері бір мен түхі сумаға расшоттан абыны, дебіттер. Ағыс метрі аға қолы бұра. Ағыс метрі нағаулықына қоқ, но ембер точнай тұғын білен бағарар боланытын подрядчыққа бәйті тақсан договор түверсен сметан отырған, проекан отырған. Әпінім құрда қас бейді чағынай же кене туға тұс-тұспа олар. Проекта сметата арағынай болуын өп. Ол бұрлықантын, жылықантын бар тұтылық тақылы әде. Сөп, Артем Алексеевич, бүгін бәлін кәлін бейеға тегі жұтабы қармақтан алын, бұл социальный газификация программы тәрін сөмел бәкке қабыстын, әме үліғат сетігілің болын, ұтын бұл маннары бұл баққа үліғат опсайынан бары әйгетігер бары сетігілері бағарабын, мақтан алын. Күндік әрәшілер біт, беге бері біт, ұты түмік түр түмегар кәпсеті яқпет бұл нолог бүйчеттірін тұғынан ұйытыларғыты нәме ұтын WhatsApp-қа ұғытарын денің арабын, WhatsApp нөмерін
өйдер бұлықтақыт. Беге аспыт бері бітігер бұл налог бұшыттырын тұғынан кәпсәте бітін сағыла бұппыт. Олыс әлбәқ ұйыты кейір біте, онын бүгін беге налог бұшыттын тұғынан отын халқы кәпсәте яқ біте. Кес чағы болуыға. Әйгі түніме аңа етілақ болақытына ғытарын батсапқа нөмірін әте әкранға көрі ғыт. Жәгіл жіппітін көрсе оқайын беге әмек әлен олырор білеген Валентина Яковлева. Налог федеральный сулуспатын сахасеринағы салалтатын сударыстывынны өңілергі отдел сүрін сударыстывынны инспекторы өтекінінен. Өтекінінен. Аспыкалық етігі бөға келбетін тұн, бей беребетер еметін аспыт береге келбеті етілардан әме сағалы ұқпыт. Ол енені тұн, бұ әме аспыка әппіппет, оны ме санаты қайым бұ байдол налогын төлір кем чүгахады. Оны тәме бастатын тұран ханатабын, бұл ақсынды бастығы күнерділі дәлі құттақ, сірдәк, транспардақ, жон налог бұтын төлі өқтәк біт. Бұл бір рай қалылы, оны ханатабыт. Оныттың бұл әлбәқ вопрос керерінен хебәстен бұл қыратық сұрдатан ағықпын бағарабын. Чәпчетінен кімнәк тұханалары, онына бұл тұқы бейқы налог кәлі, бейі чәпчетінен тұханабыт ден вопростырымен халбақты керелілер. Оны ханатабын бұл сірге налог чәпчетінен тұханалар бұл әрі күттілақтырмын бетірендерін ұраты дейін налогар. Бастықы кес категориялағы инвалидтар, пенсионердар, пенсионердар, онына әлбәқ ұлақтыр. Оныттың бұл ханатан әтер бұл ақам чәпчәті бір көрінге берілдер, ол әбетер бір жияға, бір қарашқа, бір қосқа, бір жағаны жияға ден. Оны кес жәләқ бұлақтарына пенсионердар әмейт өлілер ертейер, налог ағылылар, оны тәй ханатан дәбін. Оны тағынан бұл әлбәқ ұлақтырғы ден жән ұлығар жия енігер берілдер, ол әбетер бір оғы қосқа, онына квартираға 5 квадратный метр ден, онтан чахана жаға 7 квадратный метр ден. Ол апта тәхнен бұқа олақын налогын сумата кіра болуын сөп. Онтан сир налогын әтер болаққа, сирге болағына чәптеті алтары ғода херге берілдер. Оны тін хан бақ бапрос пенсионердаттың керәтші, бұмын пенсионер бұн тұған меқын олық ағылынна ден. Оны бұ түгенгеттон бұ сире ұлхан болуын хәп алта ғода айттан да, онтан ең таққа болағына бұ разин сатырын олық ағылылар. Оны тағынан бұ пенсионер 2 сирдек болуынды. 2 сирдек болағына жоғына мен олық ағылылар. Онтан транспорғатар болға, транспорға инвалидтер бұл үз көтегория үйен чәпчетінен тұханалар, инвалид олақтыр еме тұханалар. Оныттан бұл ағайқылағыда әлбәға олақтырға ден келбіте, бұл чәпчеті бір транспорға көрілдерден. Оныттан бұл көрілдер чәпчеті транспордара нұчалай тақадырға стойшы ден ұрған сыналақ транспекке оқ болықтақ. Олар түгенігер бұл бір сынаға чәпчетінен тұханалар. Оныттан ханата әтемен бұл налог күтін лишіне кабинетін өңге керен төлі әнден ұрабыт, лишіне кабинетке барта түспіте. Оны бұлдағана бұл әлбәқәме бапрос тұққа керер. Төләбіт жоннар бұл мен бұл төлі ғастым қасын өйін бәхәлдір әкін бұл төләбітім тұға көстіпәті лешіне кабинет бар төләбітім тұғынан дейін. Оны тағына табыт төлі бір бәтеме сұрақтақ, аң бастықы баңғытыттан тұтылықтақ, үс күн баңғытыр берілер төләбі баңғытыр, үсі үс күн федеральный казначестіға берілер, бұл казначестіға төләбі сумағатын бюджеттерінен тұрын ара-арар, түңетер. Ол кәнеттен үс күн бұл налоговай служба дейін, бейіға информация кәлер, бұл кейі төләбі, маңның налогқа, маңның бюджетке дейін. Үлігін ортатынан 10 қонуктен хакон әтерінен бейге әте білдірі біт. Үскөтін хебулешінің кабинетін өңі төләуі болақытна, оң қонуғынан білді кейрен кестен көрін бір-біркелен, үскөтін күлдік бұл төләбі күт аспатақ болағына, дәр чоғына да сұруын, онына етін, чоғына бейі бұл төләбір қанына бар бұтын үрдіхі біт, оңнан боланы ұла бұт. Әтті үлгота бұтын бейі автоматически ағалырды, әбетір мен бұл үлгота бұн дакастық тақ бұнды. Онтын бұл кенікі ғыларға проактивіне ден келбеді, олата бейіға автомат өлелейір, қолы бір пенсионы фонды бейіға сібедене берер, кем пенсияда қыбытын, кем берет пенсионер бол бұтын, барда электронны кәлер өлігін электронны ме автоматически берілдер. Оны тағына тұн бұл үлготалақтарға, туақтарға, үлбіға олақтарға бейіға ме бұл муниципальный органнар әте социалны тілеттелер әме берілдер. Оны тұқ олып кемемін көтен қалбыт көйін туға ағылып атақ түйгенеге, лишіне кабинетінің өңге емес айбылығыне ұдықтын әмбесіп, бұл бәғат дықастыр, бұл жәп-жәтелі анын туғанар категория жән дықастыр документің көбітін бар ұдықтына бейе мені көріп бүт. Оны тұтты транспорға жәп-жәтелі бестеріне әлгі газ
массинага хюрэйдер массинага кирбите, бо түгэнгэ каяндаганы хайбылайны нэнэрэ, онна бо бутыгыстен транспарга берлэр документуар, бо газ бача чыгалаттан турор улдына ден бешат турор болуқтақ, отчоғын ол түгэнгэр бо чыгалаттан яха перерешетта ағыл, эдэ ағылыпла перерешетта ағылдан нолу күчап ченеп. Онын хайбылайны дайыдын лишна кабинет нөгейден те ыңырабыт. Хэп, жаңа етілдар бұтыр кейде қайын. Налоговый вычет мен квартираға 2-тігінші 10-сы лақыл бұтым, білген чағыны дебір вычет ұлығыпын сөп дуа. Онытты те, кейі олы хокон көрер, кейі олығар біддерейен имуштына вычет. Онтан уларийы 2-тігінші 10-сы лға келбітті, уларийы бұллағына ән сетә ұлбатақ түгенгер, 2-тігінші ұлығыпын сөп халқы ден. Оны кені бұл хокон керелігіне оны сылға ұжы ұлбы пылағына, кестен кені қайдақтағыны бұл хеде дағы ұлбатақ түгенігер кестен адын жаға берілбеді. Әбетер бұл жетін кені халқы хеде ұлбатақ пылағына, оның қайынар халқы ұлығын сөп. Білігін қайдақ ұлғақпын сөбі вычет қолы бұра, мен софинансирование кенін ұлар әтім, оны медицина ұслуғатын, әрді налоговайға тиян оңырар әтім білігін лишне кабинет нөңе дуа. Лишне кабинет нөңе ұтар толырар табығастақ дейбі, той дәрген қасылай бейді декларация бұтулар етурар, сылтан ғыл декларация саңырдылын ер, қолы бұр хинар бір кәнеке декларацияңламан сылғыдың бардың, оның толырар бұлақына сыға болан, ақасылы құтын түсеп, өлігенде лишне кабинет кабиеға сылғын талдыңданы автомат олақ разы бұғын адала декларацияған ойдан тағары, оның предзаполнен әйден, ол әбетер ән бар, база барданы ән барды бұл декларация олырар болар, ән бұл көрбет рұсқоп көнері толырын бере құн түсеп. Оның табығыста лишне кабинет нөңі толырын кені хуммата қолы бұр сетеп батақ сұлмағыт көрілбәт келешілгі, ол әбеттер қолы бұхыл ұстатын сүйсірбәттенір болбаққа әлбәғі ұрыс қоды бұп бұлақына, қайдақтағаны 2 сылғы көспет бұ сұлман, сүйсірбәрегенін алған сылғы. Ол ұнығыр ән сылайы саңа декларация түйірінген, бұл сылайыр көрбет ұрыс МК вычет рысып бар болағына берілдер, білден тұрар әмелешіне кабинетінің декларация толырылыр. Рысып күтсоқ болағына медицинске картышқаға выпискаден оңырын берер, бұл әмтемет учрежденен балыған қолы бұр. Ол бар болағына берілдер, оны тағынан тұм бұл чектіргі, квитанцияларғы атылыс бұл МК сумата оны бар болуқтақ. Әлбәқ оғылығы жын налог төлөбет болдақтарына оғылары төлөбірдәғы өйрақы келбеттерігер бүйшет төлөнер дуа? Ол налог төлөбеттен бұйын бұштыңын налогы төлөбеттен, онтан кені бұл төлөппет өлігет болағына, оның іспірғаннақ налогын дұфылын хем бір төлөр, өләлер тәлтеті бұғастерия тұтанылар, ол түгенігер кені ұлар бір аптақ сылыстата қамына сылбы пылағына кене вычеттан тұғанар бір аптағы. Самозанеті вычет ұлар бір аптағы дуа. Білігін үліләбәт кеге вычет ұлар бір аба суық дуа. Отут сыл түлі өтеғы дей налог. Оны тәппетім күрдік 13 бірғанна қанды бұл налогы төнден көлер. Ола бетер бұл самозанеті ұлар күйіға хуық тұғай тәрген кене басқолынан тұрар бұл налогтан. Кені именно налог на профессиональный доход тен төт бірғаннақ, онына алты бірғаннақ жәп жәтейлі ақ налогы төлігіндер, оның кені атан қайыналар күға оқ. Білгі түрәбіппер ұғайба жи атылабыт болық бұна мен налог төлігін ду? Әте налог төлігіргер ән доход ұлбытын тұхынан жағығыр етті, қолы бір кені және оты сирет ұлан доход ұлбып бұлға декларация түйерін жұттықтақын. Оны тұхықон көрер маңнық взаима связанны елетсі ден бар. Олы бетір ән бұтшуға саймақтарын иен аған кергенен бірге түрәбіттерін оны қолырын болақтырына налогтан басқолыр ден бар көрілдер. Мен ол ұсқы благостройына желәқпен оны кес өпсенек бар, мен инвалид первый группалақ оны соконный сағын сете элексиенім оғытығы састақ. Бұ оғыттың налог тұтылылар дуа? Де бұл бігеге налогу хокон көрірінен собственникка ден ағапты. Ол әветір оғыға бұл жені ана бұлақтырына бұл бас білетігер бар бұлағына налог оға адыр соттыныр. Онта хокон көрір, аз соконы саған жетелік оғы налогын түріппеті төлірден әбәйінес бұғырылы айтыр. Имуществыны вычет білігін же тұттыбыт үлелебет кеге ұлар дуа ұрыт хүлбе бір сылаққа дере үлелебет кеге?
Ата детенги хүлбеге жылгадылы үләбе планы бұл соқонғы үсіл ден көрілдер. Оны хүлбеге жылғыл бұл қабылла хаджыр, хүлбеге жылғаған түйенен ұлын сөп. Оны тағынан бұл кеге ұрайбы планы келер жылларға ханға үлі болан үлі болар кемігер бұл халғы әмет ұлын сөп. Кергенім дүвейі ұлбыта оның жет ұтты бұппыт, мен бүйшет сатан ұлабын дұ Үләйір бұлалар. Үләйір бұлағына оны әдеттен тұғамадақ бұлағына әппетім күрді көте қазбеді кеяқа өйетігер бейдері бәрілері мүштіңді бөтшітті. Бұ ұйғы ипотекім сыл болла. Бұйшеті қаған ұлғықпын сөбі. Сұлмата қаз болары дейдер. Ипотекім сыл болла дейдер. Оттың бұл бұл аспыт сылағыны отчеттан ұлағыт. Олатар қыл түмегінен рабочет бәрділер. Онан аспыт сылға кетінші кеғылақ бұйчытын, кені білген декорацию түйәрін ұлан сөп. Оны тағанан үсіллаға меде қоғын дәлір, ола бітер хүрбе берін, хүрбетін түйәрін әме ұлан сөп. Бұл білген сыл бітерділі. Оны түкіні қылынан ағалылар, бұл сыл қолабыр хүрбе өз бұл бітері бөккері қалыла. Қолабыр кені білген бөкке ұстата бербетаны хүрбе қала көтер. Хүрбе Реабилитация бим чагане телетага толет тохпине ол терулте налогар вычеттанар до девиттер. Тохпине? Реабилитация бим чагане телетага толет тохпине ол терулте налогар вычеттанар до. Тон ти благотворительность чагар тут тохка хеп телетеле дан бу видилен де жан благотворительностька вычеттен корулер. Колабор кен бу именно шойдик декастынада бу пожертвования ананг тәлтеті. Тәлтеті тұғанар бұл үшіттен. Именно тұққа ден. Социалдай не категорияға тұғандым ден. Надалақ. Иннет тұн үштігер жегінен тұғықтен балар. Тәді сылай спехек бар. Именно социалдай тәлті болықта, инвалидті тәлтелері, бітер олуға дейін некоммерческай доходыл баққа нәрі некоммерден жарықтан тәлтелерге, ентін адылақ жоң, ол оны дегастыр түйенер вычеталар бұ тәлтті. Оныттан оқығынға жұрылла хаджыр, қанның бары бұғатерінде бұғатерінде әскі бірілі бет вычет, сыл доходыттан үбебес бірінің ағыр бары оқтақты. Икі түгінші хүрбеға тұқсыңыға тиіспен оңаттыр бұтым, онына вычет төленер дөй дебеттер. Атты бұл білген үспейдан берер түгенігер, хүрбе ғылағын ұлын сөп үсіл. Хүрбе, хүрбе бір хүрбе кеғылын білген сыл бітерділі веддағына ұлын өп. Мен жем, түгінші 900 ағығын ағы сыллағы тұту, онтым түспіт көтіқтірім әтеді өп суық. Онын мен самазанет ұйытым, бұй әрге жерлер жоңға туқымы вычет бар дұ суық дұ. Бәм үз ғыппалағы ембеліппен дейбеді. Вычет именно бұл квартира атылағағыныңыр, әветтер де тұттағыныңыр дейін. Оны ремонден тін ғайыл бағайталдар, ремонденге вычет көрілді бәді. Пенсионердер платны операцияланымы болықтырына вычет ұлалылар дұа? Оттан бұл пенсионер дәйт болағын ұлын сөп, әпетім күрдік әме өлелі хеджер өніс бұрғанына дақудын төлігірері болағына, дұғай әдерген пенсионердан, пенсияттан налог тұтылы бат. Өлігін төнері қатшыда оқ болар, емін бұл төләйбі налогын төнері аған бұйшетті. Мен күйім бұлырын ипотекал бұта, оттшоға бұйшет қаған ұлын сөп? Бұлырын атлас планы бұл уже ұлын сөп. Түйерін, декорацияның түйерін ұлын сөп. Бұл сылғы брекет дестербер тұраттар бұтым, ол ұнына бұйшет оңғылылар дұ? Стоматологияң ғолылар әйіл, бұл ғылған ұттыр бұл планы сыл түмігінен әйіл декорация түйерін. Бұл чектарым бардың бұл нәхеджен, доғардарым бардың бұл нәхеджен сыл түмігінен ұлын өп. Мен бұйыл 2-тігінші хүрбе сылға ипотеканан ұлбыт жебер бұйчет ұлбытым, әйіл өсі ұлғықпын сөп дұ. Ипотечный вычет эти 2 миллион хумага берилдер, онна 3 миллион брыгынга дем берилдер. Оныттан қаған бұл хумада толырдылы, кені сылайы декларацияны түйәрін ұлын сөйп. Үлелі хеджер түген ерде? Үлелі хеджер түген ерде. Мен 2 түгінші хүрбек қығылаққа мат капиталынан жет ұласпыдым, онына вычет ұлығықпын сөйп туа мат капиталынан. Вычет бен көрбет ұрсқот көр берилдер, ола бәтер ән Атыласпыт сумағына мат капиталы көріпіп бұлға ол сумаң көріпір. Онына мат капиталы сумадыр вычет берілі бәді. Онын бәнді ұрысқа құттан ол вычетін көріпірін тұран бетті берілдір. Мен 2 түгінші кеғылағыз 100 түгінші квартира ұлбып бар. 13 түгінші вычет оңғылуы болығына атын Атыласпыт жебер 2 миллионден сетерен туған ұқпын сөп дуа. 2 түгінші қасыла қалдым деді? Икки. Икки лаққа. Ото хокон ти 14 сылтанылар иде дебедім. Оны қолабыр кені күрағу маға дейе атылаға жып болағына. 2 миллионегер дылы сумматын, олатар 206 тұғын чатын толыр ұрдылы. Кені 2 четігер ұлын сөп әме.
Ага. Беги, китенча у нас лаха корка патека на джелба пыт олсана агабыт ипы болан вычет агалватага белегин терилтага улелир. Вычет пыт сорон туханлых пытын сөп дуа. Вычеты джея каханы лылыбытыттан тутулуга хуаклыға көп. Улаптар кенеме үсіл ол ағаларгар атыгар ходжар былағана ағалар өлелі бар үлен салағы былағын сөп, бөме үсіл әме ойнур, ондаттан джея каханы лылыбытыттан тутулуга хуақ. Бойобой жайы күттілағар тоқ вычет бары мақтал. Оттон өте вычеттар бұл көрілі біттірі. Сокуымыт налогой политика республики Саха Якутияден бар, оны хан көрін. Оны бұл ханға вычеттар бұл именно байын операцияғайын бар бүджонға вычет көрілілер. Оны сай бұлыңын ада. Оттон амбастан өте мобилизация бар бүджонға бейіға сведения министерства бар оныттан келер. Ола бітір бей автоматан ұрық бүтін сөп. Оттон оны көрілі өтақ бұлағына сұрыуын ұйтылығын сай бүлінен алан. Бұл күдікті бар бүті бұлдағына, дықастанар бұлдағына тұтуғанар. Бұл саңа ұйылдыр бұтыр емек ерекайын сөп, әті аспыртаңы бұлдыр бүппәтілер ұлдағыны. 11 сылынара өттігір же атығылыған баран налоговай бүшет ұлбатағым, білеген оны ұлғықпын сөп дуа. Үлілі әбетағым 3 сыл болы пенсия қолыр обын. Өтін үлілі дегенен әтеп бітім күлдік жия қаған атығылғалы бұттан тұтылға ғуақаны барыр атығылыс бұд жия қаттан ұлық күн сөп. Олар әрі кені үлілі әбәп бұлағына қатан қайдақтаны бұшысына тұғамады. Нұрға болырың договарынан үлілі бін договарға 34 түгінші түтмеғақ ағығы өні соққовай ден сұруйылылар. Илейбер ұлар бұд 30 түгінші. Мұрот болығына лебетігер әтетчені ұлықтақ бұд болбатағы тоғы көғ Договорға жұрлы бұтын сумадыттан бұл ұндыпығылы бізәдіне тұттылар бұлықтақ. Договор түйәрісі біт. Тәлітеті қаяндағаны 13 бұрғаннақ налогы тұтан ұлықтақ. Бәхіне, налогыға егентен бай бәхіне, налогыға кодысқа ұрылы әджір. Ол налогтарын тұтан ұлықтарын сөп, үлігін күтчатылығы Вычет үйяғар бидді бәрілер дейтім, олата квартира қос, онына бұл сірге тұту жия. Сірге оны ұттын. Сірей оны және атылғаны бұл бұлақтарына әме бірге құрылатшы ғымада, әбетер кене бұл жетін тұттарылып бұл жетігер қайын өп. Именно жылой жетін бұлақты. Үс ағылымыз болық бұдына налог сатулылар до транспорт кені? Сотулар дебеппін, чепшетей көрілілер дейіқпін сөп. Бұл мұнығадетінің ден статуғыл бұппылағына кене бір транспортға басқаланы олар. Әппетім күндік транспортдара дұрғысты үшей масыналар спехектерлер оқпылықтақ. Дұрға болырың, 2016-таттан 2-тінші хүрбеға дері дұқыттақ әтім. Хүрбе 2 ғылтта же тұтты бұд болылақпына имушесіні бұчыққа тексебін дуа. 2-тінші хүрбекке хүрбесіларға дұқыдым соғы мақтал. Тұтты хүрбеккеге хүрбеске дұқыдық оқпыла хүрбе бейре, оны хүрбеде бұл ғыл бүдер дұлыс бейден берер бұлағына қапсығыны. 2 ғылағыдын. Нұрға болырың, мен квартира бұтын 2-тінші ағысылаға ұлбыппыт, кергенің бұл жияға вычет ұлбыты. Мен әме ұлғықпын сөп дұ, кергеннейлер бір жаға екен вычет ұлалар ден соқуан барын тұғанан үлелі бін. Оныты бұл қоқуан 2-тінші 14 сылтан кетбіте. Өлігін бұлағана, ойын бұл 2-тінші 14 сылтан бетті қарат ұлағылы бұл жаға өнер. Оныты ұрыт бір жеттен әрденілер әте, оны ұлан тұған бұл бұлақтар, ұры қайан тұғаматтар бұл кергене. Саңа жейін атылыстағына біттер тұғаныр қақтақ. Дарыстығынай квартираны өз сыл әніне атылабыт болақпына налога түхі болары, оны бүйчет еген барды оннуққа. Өті бұл ме дұқуат ұлпытшағығыр болла, арыс қоққа болбаққа. Бұл үз сыл әнінен бәйар бар, бас білігер бар жейіні оты сере атылабыт болақына білін тұрар налог түліқтәқін. Налог на дарение ден хоқ болып тұратта, ол әбдір кені ұлбыт, оны бербіт түгендерен налог түләбеттір әрәрі, кені ұлбыт байын үс сыл үйінен атылы ұқсырт бұлағына, кені қа бұл дұқуадылылығы татырал, ол әді кені налогын төлір. Бұйшет ұлбақ бұлады, дәрістіңнің көді? Дәрістіңнің бұлағыны басқа қа Үмпіцінің өтуін... Докумонын оңыр бұппыт дебіт. Оттан докумонын үмпіцігілер оңыран үппіп лақтырына, бұл әме бір-берке бұл үсі
хамам готавда түйтейден, үсей налогой органы ганга онны бири федеральный казначества хачуга хүрүтерден берилер, хакон көрөр. Анда кини бу уже функционалны пополагана, берберкете пополагана хачта келияга. Жебин оговор атылыр боллактына вычет агыллар до пенсионер бин вычетинен тухана лекпенди. Оттон эпитим коду взаима зависимый ден бар. Ол түгенигер яха налог көрүлбөт, онна атылабы көр налог көрүлбөт, онна те вычет кылмакмы жок, ятан вычет баккын. Чугас жоңор жана тылаңын вычетнан туамаккын кайын. Поуходу операцияланыр кехини кытары балыгага платна сыппыт боллакпына вычет төлөнөр до срога касылы былырын сыппытым дебит. Оттон платна услуга ден булактак. Улар МБНМ тембек булактакын, эбетер МПТЛС булактакын ден. Оно да кастыр түгән китер вычеталар какта. Индивидуальный предприниматель это ИПД вычеталар до. Он то не имеет тутулуктак по предпринимателю кандык система улели хидертан. Коловар кене общая система улели хидер была на вычетан туганан. Хай по улы ветер кене общая система улели была эбэнэ. Эльбэн тахан дыфыл төлюр, дыз төлюр, прибыль. Төлюр налогот бэх, ол бэхгарын дыфыл төлюр. Он спрыганах налогон төлюр, ол ата төндөрен цеп. Он то не скотен бо урбанет бэйте эти упрощенка система, ветер патентная система, ахидер плана, кайен тоннер бетто, айтерген будет чепчетилях туха улели хиджалар кинер дефолтоле бетто. Каз вычет туха мутын кантан көрюон цебюй? Лично ко мне кабар информация барта, но лично ко мне кирен корюн касала какан тесу мага декларация тюр бики барта ман набар, он оттон толору теме чепчетилях бо лично ко мне тюнгю он кирен блисинден тиетем. Банга урута налог тутулар болла дуа кас суматтан. Отети ары краток сыга информация баратор банга урутан ден инвестиционный вычет тем бар болбата ман кам бу аңадас банга улбакатчым болбата именно инвестиционный счет ден алып булактак ол бетер бу информацияны бияка баандар эме берелер упрощенный вычет тенге кетпиттере кинилер болрыңаттан анан инвестиционный вычетка ударылак булакытына бан информация берер жана упрощенный бере дегенен вычет алыкытын сөп массына таласак буна вычет төлөнөр дуо дебитер вычеттен оттанте жилой помещение аредетим, транспорт ылбыккар, расходы ылбыккар вычет көрүлбөт. Платное лечение, мына платное көрдөрбү болакпына вычет көрүлөр до, жана те мандык көрүлөр, те төлөбүрдө аңгонен туамбы булакына көрүлөр вычет. Аны таханата тебин сылга вычет сүрбө эре тыгынча ийинен берилер ол онда кирер эн эмтемитинере болбакка үйрөнбүтүн эме онда те пенсионное страхование те он таханан көрүлөр вычеттер бара колбан сүрбөрү болорлар. Вычетпен кайдак ылыкпыны сөбү чаганай жон туппут боллагына материалым жега суук боллагына. Оно то кине договордах булактах подрядчиктарын кытта, бача расходка бартын кине докастын надо болор расходун. Бу материалын атылыс бүтүн эмбе чектардах, квитанциялардах булактах, ону таганан подрядчиктарын кытта эмбе договордах булактах. Кайын докастыр түгөнөр алар билен турар. Же туттар бытыр физлицо оңорбуттара кинелери кытта договор баттастах бытына государства есте акурдук болан таксалар дуа. Хүрбе-хүрбе үс сылларга тутту бупыт договордас патахпытына кинелер налог төлөктөр ден болар до. На строительство дома, лампа, люстра, унитаз, вычетка кирер до. Анысы бастыкы вопроса физическое лицо туттар бупланды бу кеге өңөнү оңорон катчы ылбыт кеге доход ылбыт атырар. Ол кеге бәйде отчеттан декларация түйрен билен турган налогун төлөктөр 11 гындак. Антон ити 2 вопросугар расход, где тяга расходка вычет көрүлбөт. Телеустра, ну, мандык, она ремонтга мее көрүлбөт. Дурабаларын атырджак ыйын бүтэгер үлебиттен урайбытын пенсиябин үрдетәри, кахан үлелик ирекпен сөйбе. Бу арыйдан атын ыйты бетсеп. Чагына иже туттубут боллакпына пенсионерге вычет төлөнөр до. Пенсионердер барасаттардын ар бакта айтылар. Анта ти пенсионер үлелир була төлөнөр, эме үлебак була кайын вычетына тоамат. Элбэх олуа жан налог төлөбөт боллагына, огото төлөбүрдөк уйракка кийдеана вычет ылган син до, ылбат боллагына бээте ылган сөп до, дарени боллагына налог төлөбөттөр до. Атын элбэх олуах ден эти именно имущественные вычетка деген чепчети көрүлөр, антан имущественные налогтарга деген чепчети көрүлөр, антан вычет чагагар кини лелир боллагына төлөбүт билен турар туганын сөп социальный вычет, огото төлөбүрдөк уйрагын, эбетер төлөбүрдөк амтемитин кини декларация түйөрүн болот сөп.
Эбетте лен септу дебиттер. Эбетте лехит полана, бо именно чугас семейный кодексына тан чугас туга дагастатана. Мандар бақ документы сыгырына да болар, кене именно бо кене ите хаджар рун дагастан, кене төлбі хаджарын дагастан, квитанциялара договора ме бо кене адыгар болана эре ылан тэп кайан дагастар түгендер лэн. Ага, бо манна түрген хаусты хэп. Мен соғытақ иебін үлелейбін бір оғылақпын студиян ухайба тыласпытым хүрбе бір хылаққа онны вычет төлінер дуа участыққа. Да сучасток, котом бо олорор делях полохтах, оно то вычиты именно жилой где тут тартугенгер, оно вычита на цеп. Где тут у нас? Ага, вот там арда сучасток полана, алба полана, да? Что она? Вот это именно требование жилой помещения в полохтах. Квартира, хоз, вот это где. Вот это бо, и ты вот Аллахим бир кире, тора ролга на марану, тох мою, а хен, это бо, береме бит, эме битте, Валентина мне махтана бен, Валентина мне нах, что ты бардан, бхаран, ян кердем бирбеккер, улягар сидилер бхаран. Я кем я махтал, если ходу. Кунду корачилер бит, хасан мне бокемне, эйге бирини коттармаран этенге болу.